You know, ons. Gooden Owent. Aula welkom hia vondoag Owent wada, hia Deel to nämen aun dis Gottesdeenst. Aus jie tus sent, ooda Jast, ooda wäa emma jie sent, un jieda eena welkom hia sitzen vondoag. Wie danken däm Harn fa dise Jeläajenheit, waut wie hia sitzen derwen haben, vondoag wada toop to komen. Un ekj haud een poa Varsch, waut ekj well läsen toom Aunfank. Eent von Jesus siene latste Wieed, waut hee säd, ea hee em Himmel fua, dee finj wie en Aposteljeschicht 1, Varsch 8. Daut jo mie to läsen. Doa sajcht ons daut: "Oba wan de Heilje Jeist äwa junt komen woat, woa jie Krauft kjrieen, un jie woaren miene Zeijen sennen en Jerusalem, en gaunz Judäa, en Samaria un äwa de gaunze Welt." De gaunze Welt, daut es waut vondoag bie ons räakjnen deit. Daut wie woaren Jesus siene Zeijen sennen. Woo kjenn wie Jesus siene Zeijen sennen? Bloos dan, wan Jesus en ons läft, aundasch kjenn wie nich. Wie derwen Jesus siene Zeijen sennen, wan wie ieescht selfst erfoaren haben, daut Jesus läft. Daut es waut vondoag ons Jebäd aula toop es, daut dis Owent woat daut to deenen, daut doa mea woaren deelhauftich woaren aun Zeijen sennen. Bloos daut wieda vetalen, waut sest wäa sajcht, moakt ons nich toom Zeijen, waut wie selfst erfoaren haben. Dan well ekj noch een Varsch ut Evangelium Johanes 4, Varsch 42. Doa, wua Jesus met de Samaritarin räden deed biem Borm. Un dan rant see trigj enne Staut nenn un sajcht: "Hia buten es een Maun, dee haft mie aules jesajcht, waut ekj jedonen hab." De Menschen komen rut un dee wellen von dis Jesus hieren. Un vondoag sent jie uk rutjekomen, jie wellen von dis Jesus hieren. Aus de Menschen doa ieescht wada trigj gonen enne Staut nenn, mie hieet sikj soo, see woaren haben fresch met de Fru jerät, dan Varsch 42. Dan säden see to de Fru: "Nu jleew wie nich mea bloos wäajen daut, waut du ons sätst. Wie haben nu selfst jehieet un wie weeten, daut dit werkjlich Christus, de Heilaunt fa de Welt es." Daut es mien Jebäd hia vondoag Owent. Daut wan dis Owent derch es un dise Wäakj derch es, daut jie nich woaren derwen sajen: "Ekj jleew, wäajen jie opp Niedorp säd." Daut jie woaren kjennen sajen: "Nu hab ekj et selfst erfoaren, daut Jesus läft en mien Hoat." Daut es ons Ziel von dise Owentvesaumlunk. Lot ons bäden, wieda gonen. Leewa himmlischa Voda, wie sajen die Lobpreis un Dank fa dis Owent, waut du ons jejäft hast, fa diene Jnod, waut du äwa ons hoolen deist. Wie sajen Dankscheen, Herr Jesus, daut du hast dien Läwen fa ons jejäft un daut wie nu uk derwen läwen, daut wie derwen diene Zeijen sennen. Un wie wellen vondoag besonda een Zeichnis hieren von Brooda Jepp, woo hee haft die jefungen. Un must du daut toom Säajen loten sennen, soo daut dee, waut die noch nich kjanen, daut dee die wudden derch dit kjanen lieren un uk wudden kjennen sajen: "Nu jleew wie nich bloos, wiels Brooda Jepp jesajcht haft, nu hab wie et selfst erfoaren." Du must ons dis Owent säajnen un leiden, fieren en diene Haunt. Amen. Dan woa wie nu sinjen haben von Johns Team un dan go wie äwa to de Bootschoft. Daut Sinjen jrod nokomen. Gonen junt aula. Kjenn jieda een welkom hia. Well een poa Leeda sinjen met junt toop. Wäa well oppstonen, kaun wellich oppstonen un met ons toop sinjen. Doa es eena jekomen, die to raden, doarom kjriez jeef hee sien Bloot fa die, diene Sinden Schult to betolen. O komm, Jesus Bloot moakt die frie. O komm, komm, I've got a home in glory land that outshines the sun. I've got a home in glory land that outshines the sun. I've got a home in glory land that outshines the sun, way beyond the blue. Do, Lord, oh, do, Lord, oh, do remember me. Do, Lord, oh, do, Lord, oh, do remember me. Do, Lord, oh, do, Lord, oh, do remember me. Way beyond the blue. I took Jesus as my Savior, you take him too. I took Jesus as my Savior, you take him too. I took Jesus as my Savior, you take him too. While he's calling you. Do, Lord, oh, do, Lord, oh, do remember me. Do, Lord, oh, do, Lord, oh, do remember me. Do, Lord, oh, do, Lord, oh, do remember me. Way beyond the blue. Dankscheen, Darwin Tulsa. Woa wie noch toop Jebäd haben, ea wie wieda gonen to de Bootschoft. Ons leewa himlischa Voda, wie priesen die, daut dien Wuat vondoag emma noch läwendich es. Wie danken die vondoag uk besonda fa, daut du hast derch Jesus dän Wajch opjemoakt un uk dis Brooda hast jeroopt en diene Nofolja, waut doa vondoag wellen Zeijen sennen un Zeichnis jäwen. Wie bäden, daut diene Krauft, de Krauft vom Heiljen Jeist, woat opp ons aula komen un daut du wurscht de Hoaten, waut noch nich de Kloaheit haben, derch dit Zeichnis rieren, uk to de Kloaheit un de Frieheit en die to komen, Herr Jesus. Un ekj bäd, wurscht dis Brooda met de Krauft von dienem Heiljen Jeist aunleiden un aunfellen. Amen. Amen. Gooden Owent. Ekj jleew, wie sent aula mootich, nich? Ekj haud een kjlien bät noch ieescht jeschlopen. Un werkjlich es daut sea väl wieet, daut wie daut haben kunnen doonen, nich? Wan sikj daut woat een bät soo schleeprich hieren, daut es woo de mieeschte doonen, wan dee een Stootje jeschlopen haben. Jo. Soo, wäa es aula mootich vondoag? Sent wie aula mootich? Jo. Praise the Lord, nä? Jo, dank Gott doafäa. Jo, ekj well jlikj met dänselwjen Varsch auntofangen, waut wie jistren aul deeden. Ekj well junt uk sea welkom heeten hia. Un ekj frei mie werkjlich, daut ekj en dise Medd hia kaun sennen. Un kjenn wie ons denkjen, waut fa eene Freid Gott haft, wan hee soon Volkj sitt, daut et werkjlich hinjaraun es no sien Wuat. Jo, daut es waut Gott eene groote Freid jeft. Wan am daut nich eene Freid jeft, dan wudd hee nich soo väl fa ons jedonen haben. Dan wudd hee uk nich soone Leew haben, nä? Jo, ekj well aunfangen wada met Galata 1, Varsch 3 derch 5. Hee sajcht: Mucht Jnod un Fräd von Gott, däm Voda un däm Herrn Jesus Christus met junt sennen. Hee storf fa onse Sinden, jrod soo aus Gott, de Voda, daut jeplont haud, ons doaderch ut dise beese Welt rut to raden. Am traft aule Ea derch aule Eewichkjeit. Amen. Jo, ekj denkj foaken aun disen Varsch. Am jefoll daut, un hee haud daut krakjt soo dit jeplont, daut hee ons kunn ut dise Welt, dise Wajch rutraden, nä? Krakjt soo haud hee daut jeplont. Soo, ekj well hia vondoag een kjlien bät metdeelen von onse Famielje uk. Wie sent sea jesäajent worden. Jo, ekj sie Jakob Niederp. Jie woaren von doa woa jie aul leicht weeten, de Mensch es von wiet auf to seenen un to kjanen, nich? De mieeschte, ekj bruck irjentwua en Stua nengonen, ekj sie mie meist secha, de mieeschte sajen, dit es Jakob Niederp von Campeche. Jo, un daut es uk wieetvoll. Wie sellen jo ons uk gaunz oppstalen, daut dee ons to kjanen sent. Jo, un miene Fru, daut es Agatha. Wie sent befriet. Ekj jleew, daut sent nu 44 Joa. Un ekj mott mie foaken wundren, wie haben noch emma nich dän tweeden University jehaut. Es aul Tiet? Jo, ekj jleew, daut es aul hia een Tiet, nä? Jo, ekj jleew, ons jeit daut soo scheen, wie denkjen nich mol, es daut noch väl, wie kjennen je daut uk tus aule Dach doonen. Jo. Jo, un wie sent sea jesäajent met Kjinja. Wie haben säwen Kjinja. Un ekj kaun junt een Dinkj sajen, doa wieren bloos twee Kjinja wieren bekjieet, ea ekj miene Bekjierunk haud. Un mie jeit daut nich scheen, daut eena wudd emma metdeelen, oba wiels ekj daut aun wort, dan säd ekj to miene Fru, nu kaun dee nich mea no Hus komen, wiels dee sent je äwajeschoten. Un soo kjenn wie nich mea aunrieren. Jo. Kjenn jie denkjen, kjenn jie dan metfeelen, wan de aundre Menschen junt nu een bät doonen? Jo, un wan eena von onse Säns, ooda de Schwieasäns, een Boat haud, wan dee dan no Hus kjeem, deed daut nich aunrieren, dee musten ieescht jeschäft woaren. Weet jie, waut daut jeschäen es von dit hia? Wan ekj nu saj, een Mensch haft een bät een Boat, dan frei ekj mie, dee woat sikj bekjieet haben. Jo. Soo, soon Unjascheet. Jo, un wie sent jesäajent, nu sent dee aula bekjieet, de Grootkjinja sent väl aul bekjieet, Schwieasäns, Schwieadochta, oh, wie sent soo dankboa. Jesus sajcht, wan du woascht, dan woat dien gaunzet Hus, nich? Paulus sajcht daut to dän Kjnajcht doa. Es daut nich wieetvoll? Jo, un wie haben säwen Kjinja. Wie haben dree Mejales, vea Junges. De Junges sent aula väl mea aus ekj, soo see kjennen sea schwoa schaufen. Un wie haben 46 Grootkjinja. Jo, sea, sea freit ons daut. Jo. Jie dochten veleicht, hia stunt een junga Maun, daut es een oola. Jo, un wie haben sas Urgrootkjinja. Jo, wie sent sea jesäajent worden met Kjinja. Een Urgrootkjint es jestorwen, daut wort een Joa oolt, oba daut bleef gaunz schwak, oba wie hauden sea groote Leew aun daut, daut wia een sea schaftjet Kjint, jo. Jo, un ekj mott emol bloos sajen, von dan, waut miene Bekjierunk wia, waut von dan oppkjeem, von doa wieda, sie ekj wada een jinjra Mensch jeworden. Daut haft sea scheen jegonen. Jo, un ekj well hia mol een kjlien bät aunfangen, woo werkjlich daut mol es jekomen. Jo, un daut es wundaboa. Ekj haud aul eene lange Tiet jespäat, daut wia een bät aundasch. Ekj feeld aundasch, oba dan met eemol sull doa een Brooda en de Jemeent vehaundelt woaren. Ekj jleew, de mieeschte von junt es daut gaunz bekaunt, wan doa bie eemol een Brooda woat sajen, ekj kaun waut aundret seenen. Jo, ekj wudd jleichen, wan doa dolla woat kloara jeprädicht. Un ekj wudd jleichen, wan daut mol aundasch wia, wiels hee kunn bloos seenen, wie wieren nich doa, wua daut sull. Hee haud aul 18 Joa, haud hee aul jestruggelt met daut. Un hee wia enjeworden, hee wia nich opp dän rajchten Wajch jewast. Un werkjlich, Jesus haud am aunjenomen. Un dan haud ekj eenen sea grooten Kaumf en mie. Dän must wie fuaz ut de Kolonie rut. Oba dan säd ekj to am, ekj wudd am Bibelvarschen jäwen un ekj wudd am sea halpen, hee wudd noch wada kjennen trigjkomen. Un ekj muak daut noch mol sea dietlich, wan see nich hia en daut Buak jeschräwen wieren en de Jemeent, dan wieren see doa bie Gott uk nich. Ekj hab ons met dietlich moaken, woo goot ekj docht, waut ekj wia, nä? Ekj haud emma sea jedocht, ekj proowd gaunz rajcht to doonen un ekj jleew, ekj deed uk, soo wiet aus ekj bloos butalich wist. Un ekj jleew, hia sent vondoag een Deel soone Breeda un Sestren bie, waut emma jleewen, see wieren rajcht, oba krakjt nu een kjlien bät faulsche Dinja mank wieren, oba wie proowen aules, waut wie kjennen, nich? Un daut es, waut ekj uk deed. Un dan waut eemol, dan docht ekj soo, dan wudd ekj disen Brooda mol de Bibelvarschen reed moaken, dan sad ekj mie tus biem Schriefdesch dol. Un dan funk ekj aun opptoschriewen. Un daut wort emma schwanda, wan ekj dee wull oppschriewen. Wan ekj dän ieeschten deed, dan späad ekj mie, aulsoo, dit woat nich opp irjent schaufen. Wiels dee Varsch, dee foll hia aun. Dan docht ekj soo, wan ekj dän disen Varsch woa jäwen, daut woat nich schaufen. Dan sach ekj wada eenen freschen. Un soo sach ekj, un ekj kunn jiedet Mol seenen, wan ekj däm wudd disen Bibelvarsch jäwen, dan wudd hee jestoakjt woaren. Un ekj wudd bloos krakjt jäajen daut kjrieen. Ekj wudd daut motten toostonen, daut hee säd, hee wia rajcht. Un ekj säd oba, hee wia nich. Soo, Soo, wie haben välmols Dinja, wua wie jleewen, wua wie kjennen ons eejnen Wajch gonen, un daut es, Gott haft fa eenen gaunz aundren Plon. Wie woaren no Jesaja Kapitel 55 gonen. Jesaja Kapitel 55, Varsch 8 un 9. Doa kjenn wie daut vestonen. Hee sajcht: "Jie denkjen nich soo aus ekj denkj, un june Wäaj sent nich soo aus miene Wäaj, sajcht de Herr." Un hia mott wie opp ieescht vestonen kjennen, daut wie ons noch mol raufloten un dän Herr loten schaufen. Wan ekj jlikj krakjt dit waut wia, ekj docht, ekj wudd daut aula kjennen doonen, un de Herr haud gaunz aundre Wäaj doa mie jeplont. Dan sajcht hee: "Soo väl hecha aus de Himmel äwa de Ieed es, soo väl hecha sent miene Wäaj aus june Wäaj, un es mien Denkjen aus jun Denkjen." Un krakjt doa kunn ekj mie sea kloa seenen, daut daut nich wudd schaufen. Soo, ekj docht, ekj wudd nom Eltesten foaren, un ekj haud daut gaunz kloa aun mie, ekj wudd met am toop wudd ekj noch wada foadich woaren. Un ekj kjrieech mie sea stoakj en de Jedanken, un ekj wudd to däm Brooda sajen: "Du kaust daut Wuat nich ver de Säajen schmieten." Jo, daut es je biblisch. Ekj wia sea trurich, ekj fua nom Eltesten, un dee stoakj mie sea. Hee säd: "Krakjt soo, woo hast du soo krakjt jedocht?" Jo, krakjt soo. Un dan fua ekj no Hus no Hildich. Ekj wist, ekj haud am uk noch waut väajeloagen. Oba du saust bie daut bliewen, waut du jelieet hast, un daut es, waut ekj uk well. Dan een poa Doag wieda kjeem de Brooda. Un dan wull hee de Bibel varschen, dan säd ekj, ekj kunn am dee nich jäwen. Wiels hee wull je nich soo aus ekj. Un dan säd hee: "Ekj haud je doch jesajcht." Dan säd ekj: "De Bibel sajcht daut gaunz kloa, wie sellen daut Wuat nich ver de Schwien schmieten. Wie sellen sea väasechtich sennen." Dan säd hee: "Talst du mie aus een Schwien?" Dan säd ekj: "Na, du deist je goanich soo aus ekj saj. Wan du nich soo deist aus ekj saj, kaun ekj die uk kjeen Wuat ut de Bibel jäwen." Jleew jie mie, daut de Brooda wist väl bäta aus ekj? Un soo es daut passieet haud. Un hee fua wajch. Un ekj haud et sea schwoa jehaut, fa een poa Joa soo es daut. Ekj wist, ekj wia oajch. Un daut wia onjefäa bie 2 Joa ver miene Bekjierunk. Ekj wudd die vondoag froagen: Hast du uk aul schwoare Tieden? Denkjst du soo, daut du aul oajch best? Weetst du aul, du best oajch? Un du jleefst oba noch, du woascht dän Wajch noch to wieda de Lenj komen. Oba woo jeit die daut vondoag? Wiels välmols, dan jleew wie werkjlich, un ekj denkj foaken aun dit, wan ekj mie dan haud hanjejäft, dan wia et bloos soo väl ea, daut de Herr mie haud kunt brucken to daut, waut hee wull. Oba ekj bleef soo schwoa un stoakj, un ekj bleef opp mienen eejnen Wajch. Un dan met eemol kjeem dan eene Tiet, daut wie wullen wajchfoaren. Un wie wieren von Stoot trigj uk aul en Kanada jewast. Wie hauden uk mol berät, wie wudden doa nich mea prädjen bie de Jemeent. Un daut wia mie sea wichtich, daut ekj mol ea nich haud, wiels ekj haud selfst halpen de Jemeent doa reed moaken. Bat et wia bat Prädjawol, dan fua wie doa schwind wajch, wiels daut proowd ekj emma, wan doa sull wua Wol sennen, dan haud wie sea Uasoak wajch to trakjen. Un daut es, waut ekj uk emma deed. Un dan, wiels wie dit mol fuaren, dan säd ekj to miene Fru, wan dee wada woaren froagen, aus ekj saul prädjen doa, dan well ekj daut doonen. Un soo deed ekj daut uk. Daut es, wie en Kanada wieren, dan prädjd ekj doa ieescht eene Kjoakj un dan de aundre Kjoakj, uk noch enne dredde Kjoakj. Un ekj wull sajen, see wieren sea mootich met mie un see wieren tofräd un mie jinkj daut uk scheen. Na, wiels wie trigj kjeemen, deed wie noch opp väle Städen. Wie kjeemen dan met een Foatich trigj von Kanada un dan deed wie en Chihuahua, hilden wie aun un hauden wie doa Bootschoft. Un dan fuaren wie noch bat La Honda. Un dan von doa noch no Partes, Durango. Doa worden dan noch dree Prädjasch bestädicht. Haud ekj an noch sea Moot toojesproaken. Un dan deed ekj doa noch eene Bootschoft hanbrinjen. Un doa deed ekj eene Bootschoft brinjen, waut doa sea wichtich wia. See wieren sea mootich. Un ekj wia een sea stoakja Prädja doa noch, daut ekj jäajen de Jesazen prädjen deed. Dan haud ekj dän Varsch doa en dee Prädicht: "Jie lieren un lieren un kjennen niemols zur Woarheit der Erkenntnis komen." Hee, dän Varsch, dän weet jie nich. Ekj kaun dän vondoag nich krakjt sajen, wua dee es. Un dan säd ekj daut, krakjt opp soone Vesaumlunk aus wie vondoag sent, krakjt daut, waut ekj vondoag doo, opp daut died ekj daut nopp. Ekj säd, daut wieren aul dee, waut doa meist aule Owent musten toopkomen, Bibelstund han, un emma bloos lieren, un kunnen kjeenmol zur Woarheit Erkenntnis komen. Ekj mott junt sajen, ekj weet daut noch emma nich, wäa daut es, oba doa jinjen vea Mana rut ut de Kjoakj, wan ekj dit soo säd. Mie es daut noch emma schod, daut dee sent. Ekj wensch, dee wieren no väaren jekomen, hauden jefroacht, waut ekj doamet meen, oba dee han nich. Un vondoag dän Dach wudd ekj hia met dee jlikjen to vetalen. Un seenen, waut see mie wudden han aufjenomen. Un soo kjeemen wie dan von doa trigj bie onse Kolonie. Un wiels wie dan nich tus wieren, dan wia daut bie mie bie prädjen. Un dan säden see, du hast eene Kjnarre, Kjoakj, du kaust hia nu nich oppträden. Jo. Weet jie, daut es eene sea groote Freid, daut daut passieren deed. Wan daut nich passieet wia, dan wudd ekj jlikj vondoag dän Dach noch en de Kjoakj sennen. Oba dan kjeem de Eltesta dan enne Wäakj no ons. Un dan fruach hee, aus ekj doa jeprädicht haud, dan säd ekj, jo. Dan fruach ekj, aus doa waut oajch wia, dan säd hee, nä, nuscht met oajch. Na, dan freid ekj mie noch. Dan wundad ekj bloos, wuarom wudd ekj Sindach dan nich han kunt miene Prädicht doonen? Un dan opp een Dach, opp eemol säd hee, daut väle Breeda bloos met kloara to moaken, daut daut kloa wia, wan wie doa prädjen deeden, daut see nich soo oppräajen bruckten. Un dan wia Sindach, Sindach wada Kjoakj, un dan kunn ekj noch wada nich oppträden. Un dan wia, säd hee dan, doa wudd Donnadach sennen. Dan säd ekj, doa wia oba goanich de Donnadach, waut wie emma Donnadach hilden. Dan säd hee, hee haud jesajcht, doa wudd Donnadach Kjoakj sennen. Okay, dan wist ekj, ekj wudd veleicht wada Strof jäwen. Oba daut wia sea wieetvoll. Un wiels see dan nich opp Donnadach wieren, dan hilt dee wie lang eene Vehaundlunk han. Un see säden, ekj haud oajch jedonen, wan ekj doa kjoakjen deed. Dan fruach ekj an noch, aus see jleewden, daut dee Kjoakj bie eemol oajch wia. Un säden see, nä, oajch wia dee nich. Un ekj kaun junt sajen, daut wia uk soone Kjoakj, soo aus wie daut eefach hauden. De Prädjasch hauden Steewlen, dee hauden de Mets, dee hauden nich Lähnbenkjen enne Kjoakj, daut wia krakjt soo aus wie daut en Mexiko hauden. Oba doa wieren een Knorra un daut wieren aundre Menschen. Un ekj haud de Kjoakj behalpen doa eefach wesset een met haud läwen. Ekj haud de ieeschte Kjoakj noch, wia ekj noch bie, wan wie dee aunsäajnen deeden. Un dan fruach ekj dan, wuarom daut dan oajch wia, wan ekj de Kjoakj haud, wan see jleewden, de Kjoakj rajcht wia. Na, dan unjastett ekj daut, wan ekj doa prädjen deed. Woo kjenn jie dise Wieed vestonen? Daut es wieetvoll, nich? Daut es wundaboa, woo wie doonen räden, soo lang aus wie nich em Gloowen sent. Blift sikj met jlikj, woo wie räden, nich? Daut es nich oajch, du saust daut nich prädjen, wan du deist, dan unjastetst daut doa. Jo, un dan, waut emma wort ekj aun, doa wudd et noch no Kjoakj sennen. Jo, see kunnen daut nich too wiet jenuach trajchtnämen met mie, wiels ekj jeef nich bie, daut ekj oajch jedonen haud. Un dan säden see, dan wudd noch no Kjoakj sennen. Okay, dan fruach ekj an, wan doa saul no Kjoakj sennen, wäa woat dan prädjen Sindach? Wiels veleicht wia et bäta, ekj bleef dan tus. Na, säd de Eltesta, du kaust dan Sindach prädjen. Ekj säd, wäa woat et dan bekaunt moaken, doa saul je no Kjoakj sennen? Na, daut kunn je ekj goot. Dankscheen, nä? Daut freit mie, jo. Ekj haud eefach eene Freid. Ekj wia noch nich bekjieet, oba ekj jleew, Gott haud mie sea en, wia sea aun miene Oabeit. Un daut freid mie sea. Ekj kunn de Bootschoft dan han, un dan wiels de Bootschoft dan nich to Enj wia, dan säd ekj de Lied daut, ekj haud een Kjnarre jekjikjt, un ekj freid mie uk. Un ekj jleew uk, wan eena wist Goodet to doonen, un eena deed daut nich, dan wia daut Sind, säd ekj noch. Un see horchten aulsoo. Ekj jleew nich, daut de Breeda dit äwahaupt wisten. Jo, wesse wisten daut, doa sent je emma, ekj weet nich, von junt hia wäa weet, doa sent emma wesse, dee woaren met dee toop dan daut beräden. Un waut ekj säd, doa sull dan noch Noakjoakj fa mie aufjehoolen woaren vondoag, dee erschrocken meist doabie. Oba daut wia eene Freid. Ekj säd, see sullen opp iernst äwa bäden un Gott wudd an leiden. Jo, daut wudd sea fein schaufen. Ekj wensch an Gottes Säajen. Un ekj brukt doa nich bliewen. Aus de Noakjoakj aunfunk, dan säd de Eltesta, dan kaust du wada no Hus foaren. Jo, dan fua ekj no Hus. Jo, un ekj säd dan daut, soo aus Jakobus 4, Varsch 17, ekj säd dan daut eefach, wan du weetst Goodet to doonen, deist daut nich, dan es je daut eene Sind. Un ekj haud jeprooft Goodet to doonen. Un ekj well junt hia noch een Varsch läsen. Ut Lukas Kapitel 12, 47 un 48. Lukas Kapitel 12, 47 un 48, daut sajcht: De Kjnajcht, dee doa wist, waut sien Herr von am velangd, un sikj oba nich reed muak, un nich deed, waut hee saul, woat väl Schläaj kjrieen. Daut es sea wichtich, daut wie daut doonen, wan de Herr die aunroopt, un daut du daut uk deist. Dan de 48. Varsch sajcht: Oba wäa doa nich weet un deit, woat doamet jestroft woaren. Huachdietsch sajcht daut mea aundasch. Woat weinja Schläaj kjrieen, wiels wäm väl jejäft es, von däm woat uk väl jefodat woaren, un wäm väl aunvetrut es, von däm woat uk väl jefodat woaren. Jo, daut ieeschte sajcht velangt woaren. Okay. Disen Varsch woat sea jebrukt. Ekj haud daut uk emma sea jebrukt, daut wie daut nich wudden too sea oajch moaken enne Bibel, daut wie nich wudden too väl weeten, dan wudden wie uk nich soo väl veauntwuatlich sennen, nä? Ekj well junt daut vondoag sajen, daut sent Gowen. Gott jeft de Gowen, wie kjennen daut nich selfst. Oba wan du dee dan nich woascht aunwenden, dan woat hee dee von die fodren. Un ekj jleew, daut es sea needich, daut wie de Gowen aunwenden doonen. Un jo, dan wiels de Noakjoakj dan jestärkjt wia, dan kjeem de Eltesta Sindach, Dinjsdach dan no mie. Un dan säd hee, am freid daut sea, soone Noakjoakj soo kunt han. De Breeda wieren bloos sea fein jewast, dee hauden mie daut aula to goot jehoolen. Dan säd ekj, ekj säd, jo, oba wan daut nich oajch wia, dan bruckten see mie daut nich to goot hoolen. Na jo, oba see hauden wellich, dee hauden mie daut wellich to goot jehoolen. Un dan säd hee, een Dinkj well hee mie doawäajen oba sajen, daut hauden see doa beschloten, Plautdietsch sull ekj nich mea räden enne Kjoakj. See, dan wort mie daut aufjeschloten. Ekj haud noch mau, ekj kunn sea weinich Plautdietsch räden. Wiels ekj wist selfst nich opp iernst, waut de Schreft meent, aulawäajen. Oba dit säd hee dan, daut Plautdietsche sull ekj dan noch dolla toochloten. Weet jie, daut es sea wichtich, wan wie soone Dinja opp ons nopp kjrieen. Ekj weet nich, wäa hia woat sea bekaunt sennen, wan doa mol een kjlien bät woaren Steena nopp jeflieet, dan brakjt daut doa dol. Un ekj sie soo dankboa, daut dit passieren deed, wiels de Eltesta dan nich wajch wia, dan docht ekj soo, haft kjeene Uasoak Prädja sennen. Daut es goanich needich. Wan du nich kaust räden, dan bäta, du best nich mea Prädja. Daut es waut miene Jedanken kjeemen. De Fient well opp iernst mie doa dol brinjen. Jeremia 20, Varsch 9. Daut es werkjlich, woo ons Senn kaun sennen. Jo, Jeremia 20, Varsch 9 sajcht: Dan docht ekj mie, ekj woa von am vejäten, un ekj woa nich mea en sienen Nomen räden. Oba dan wia daut aus een Fia en mien Hoat. Un aus wan miene Knoakes daut nich hoolen kunnen, ekj bemieed mie, omsonst stell to sennen un kunn daut nich lenja uthoolen. Weet jie, dit es werkjlich waut doa passieed. Ekj jinkj apoat en eene Stow nenn un haud daut gaunz kloa mie, ekj wull wäajen Gott deenen, oba prädjen bruck ekj nich mea. Un De Fient, ekj weet nich, aus jie mol han kunt erwoaren, waut de Fient jleicht, wan jie wudden junt wellen mol selfst foadich moaken. Un ekj wia en Maschinenshop opp een Enj un wort eemol hastich, doa wia ekj medden aum Hoff. Ekj saj foaken, ekj jlikj, wudd wellen aun High gonen, oba aunjeworden sie ekj nich. Un dan spieed ekj daut soo, ekj wudd stoawen. Daut trakjt soo toop, von beid, von hinjen uk von väaren, daut spieed ekj soo, daut wudd aula toop. Krakjt soo aus daut sajcht, de Knoakes spieed ekj soo, dee wudden aula dolbräakjen. Ekj haud kjeen aundren Rot. Ekj wist bloos nich, waut wudd passieren. Ekj docht, ekj wudd schwind aungonen. Un dan wudd je doa rut komen. Dan jinkj ekj miene Fru soo doa nenn verbie. Un daut sach see, miene Fru sach daut nich mol. Ekj docht soo, wee aus ekj haud, ekj jinkj aun. Un daut sach see, see sach daut nich mol. Dan jinkj ekj en miene Stow nenn. Un dan haud ekj doa soo jebät. Aule Jebäda jlikj, waut ekj wist. Utwendich. Ekj denkj foaken aun 2. Korinta 1 Varsch 9. Wuarom es daut, wan ons daut schwoa woat? 2. Korinta 1 Varsch 9 sajcht, wie feelden, wie wudden stoawen motten, oba dit passieed doawäajen, daut wie ons nich opp ons selfst, oba opp Gott veloten sullen, dee de Doodes oppwakjt. Krakjt dit passieed doa. Dan hab ekj sea lud utjeschräajen un ekj kunn een Deel Jebäda. Ekj wia sea wäakjliedich en Jebäda lieren. Un ekj well junt uk sajen, daut es sea fein, wan Menschen sikj Jebäda lieren deit, wan dee daut soo well brucken, daut es sea wieetvoll. Oba Gott well noch mol jefroacht han. Dee well daut ut dien Hoat seenen, aus du froagen deist. Oba eemol dan roopt ekj bloos mol lud ut: Gott, wan ekj eemol stoawen saul, dan lot mie doch seelich stoawen. Ekj well seelich sennen. Oba wan du west, daut ekj noch eemol woa derchkomen, daut ekj läwen kaun, dan woa ekj nich mea fa mie, nich mea fa Menschen, uk nich fa Eltesten schaufen. Dan woa ekj fa die schaufen, Gott. Ekj hab foaken aul jedocht, woo leicht soone Weedoag wajch to nämen. Saj, dee wia daut utjeroopt, daut ekj nich mea wudd fa Menschen, nich fa mie, uk nich fa dän Eltesten. Nu wudd ekj fa wieda siene Oabeida sennen. Dan jinkj daut aula wajch. Ekj kunn hia nich jleewen. Daut wia meist aus wan ekj noch nich mol jemols soo Weedoag jehaut. Un ekj wia soo froo. Aus et en Jona Kapitel 2, Varsch 8 sajcht, Jona Kapitel 2, Varsch 8. Daut sajcht, aus mie daut aul soo wia, daut ekj aules gonen loten must, docht ekj aun die, Herr. Un du hieescht mien Jebäd en dienen heiljen Tempel. Dit es waut doa passieed. De Herr hieed mie. Un hee jeef mie werkjlich een nieet Läwen doa. Un ekj weet nich, aus ekj sie meist fuaz rutjegonen. Mie sent doa Dinja nich gaunz kloa. Oba ekj mott waut sajen, ekj jinkj fresch doa verbie, wua miene Fru bennen wia. Un ekj kjikj äa schaftich aun. See kjikjt mie uk schaftich aun, oba wie säden nuscht un ekj jinkj rut. Un ekj haud mie jewundat. Ekj haud daut kjeenmol jeseenen, daut wie soone Beem oppem Hoff hauden. Kjeenmol. Ekj haud kjeenmol jedocht, daut eene niee Kreatua uk niee Beem seenen kunn opp de Welt. Daut wia soo wundaboa. Un dan, ekj weet uk nich, woo hastich ekj sie, oba dan, wan ekj läsen deed, daut wia gaunz aundasch jeschräwen. Jo, un dit passieed aun August aun 2016. Ekj saj emma, ekj sie een sea junga Mensch. Ekj wia emma krank. Ekj wia välmols sea krank. Ekj kunn nich schaufen. Wan ekj irjent waut deed, ekj kjrieech groote Weedoag. Ekj hab välmols bennen opp de Flua wua jeläajen, daut miene Fru jleewd, daut ekj wudd irjent eene Tiet stoawen motten. Ekj wort gaunz blauss. Von disen Dach aun haud Gott mie jeheelt. Ekj hab mie soo jewundat, soo dankboa, waut wie kjennen sennen. Ekj wudd die vondoag toroden, wan du Stress hast, wan du die daut schwoa moakst, jeff Gott daut. Ekj weet daut, daut daut passieet. Wan daut met mie nich passieet wia, dan wudd ekj junt daut nich kjennen sajen. Waut ekj soo jesunt wia un aules, daut wort ekj nich mol fuaz sennen. Daut dieed Tieden lang, bat eemol, veleicht sent Wäakjen jewast, bat eemol saut ekj met miene Fru un spazieeden, haud eene Bibel doa un läsen uk. Mau unjahilt wie ons von daut, daut ekj kjeene Betäubungspellen mea brukt. Jo, daut es soo wundavoll. Ekj kaun nu schaufen, ekj kaun rannen, ekj sie mootich. Un daut es werkjlich sea wieetvoll. Hesekiel Kapitel 36, 25 un 27. Hesekiel Kapitel 36, Varsch 25 derch 27. De 25. Varsch sajcht: Ekj woa reinet Wota äwa junt spretzen, soo daut jie rein woaren. Ekj woa junt von aul Ekj woa junt von aul daut, waut junt onrein moakt, un von aul june Jetta rein moaken. Jo, von de Jetta uk noch. Aules, waut die onrein moakt. Jo, hee woat gaunz. Soo aus ekj jistren aul säd, wan du de Sinden bekjanst, dan denkjst du die jeweenlich bloos de groote, waut die wichtich sent. Oba wan Jesus deit, dee riemt daut rein gaunz ut. Dee moakt daut gaunz rein. De 26. Varsch sajcht: Un ekj woa junt een nieet Hoat jäwen un eenen nieen Jeist en junt saten. Ekj woa daut steenane Hoat ut junen Kjarpa rutrieten un junt een fleeschnet Hoat jäwen. Ekj saj emma, wan dee mie daut steenane Hoat doa rut reet, daut jlikj wia de groote Weedoag. Wiels ekj wia soon sea hoada Mensch. Ekj wia gaunz jäajenaun emma. Ekj hab välmols sea jäajen de Christen jeschauft. Un nu frei ekj mie. Ekj sie soo dankboa. De 27. Varsch, daut es mie soo wieetvoll. Hee sajcht: Ekj woa mienen Jeist en junt jäwen un woa soone Lied von junt moaken, dee miene Jebooten hoolen un miene Väaschreften biebehoolen un doano läwen. Dit es, waut Gott woat doonen, wan du die bloos hanjefst. Jo, hee woat werkjlich, doa woat dan foaken jesajcht: Oh jo, nu kjennen dee doonen, waut see wellen. Daut stemt. Gott woat die soo moaken, daut du bloos woascht sien doonen, waut hee well jedonen haben. Jo, daut es soo wieetvoll. Oba waut passieet, wan dit passieet? Ekj jleew, meist jieda eena, wan dee vom Nieen jebuaren woat, dee jleeft, nu woaren de Menschen bloos boolt aula soo sennen. Un daut es, woo mie daut uk jinkj. Ekj haud dit to kjeene Menschen von jerät. Ekj wia stell, ekj freid mie, un ekj docht, soo, nu wudd ekj prädjen, un de Menschen enne Kjoakj, dee wudden dit boolt aula erfoaren, waut ekj erfoaren haud. Wan mie Menschen wudden froagen, waut mie passieet wia, ekj wudd nich weeten. Wiels ekj wist nich von de Bekjierunk, ekj wist nich von de Niejeburt, von soont haud ekj niemols opp iernst jehieet. Oba een Dinkj wist ekj, ekj wia een gaunz aundra Mensch jeworden. Un waut mie sea freid, daut miene Fru, waut eemol uk kunn sajen, doa wia bloos eent waut aundret aunjegonen. Jo. Un ekj fruach äa lota noch mol: "Wuarom kjeemst du doa nich nenn? Hieescht du daut nich?" "Jo, goot." "Na, wuarom kjeemst du doa nich nenn?" "Na, ekj weet nich," sajcht see. Soo, Gott es groot. Jo, Gott kaun die goot apoat hoolen, noch mol opp eene Städ. Un aus ekj dan soo docht, daut dee aula wieren, ekj wia soo mootich un schauft. Un daut es gaunz aundasch. Un ekj kaun daut nich vestonen. Un soo bat eemol hastich, dan kjeemen dee un säden, daut Volkj kjemt em Twiewel. Ekj wia meist 2 Joa bekjieet. Un dan met eemol dan säden dee, daut Volkj kjemt em Twiewel. Un ekj wia mootich, ekj fua nich bloos bie onse Kjoakj Kjoakjen, ekj deed bie onse Kjoakj, ekj deed en Bajío, un ekj deed en Pachtdarp, ekj deed doa bie eene aundre Jemeent, aulawäajen bie de Ooltkolonie, wua emma ekj Jeläajenheit haud, doa fua ekj prädjen. Un mie jinkj daut sea scheen. Un ekj jinkj, deed bloos krakjt dee Bieekja brucken, waut ekj emma haud. Oba een Dinkj deed ekj. Ekj deed aul dee Bieekja nich mea brucken, ea ekj daut met de Bibel jestudieet haud, aus daut stemd, waut doa bennen wia. Un jie woaren väl Kapitels changen en de Bieekja, wan jie dee woaren met de Bibel derchgonen. Jo, dee woaren nich emma stemmen. Dee Wieed sent jeweenlich doa, waut de Bibel sajen woat, oba de Kapitels sent doa utwendich hanjeschräwen, dan motten dee ieescht jesocht, met woon Kapitel daut woat stemmen. Un daut wudd ekj han jedonen. Un ekj hab mie jewundat, ekj hab miene Fru foaken jefroacht: "Wia daut vondoag bie die uk eene gaunz niee Prädicht?" Ekj säd: "Daut Buak haud ekj, ekj kunn nich jleewen, ekj soon Buak haud." Dan säd see: "Wia sea fein jewast, oba daut Buak haud ekj aul foaken jehaut." Jo. Un daut wia soo scheen. Na, oba eemol wiels daut dan aunfunk, daut see säden, ekj deed too kloa prädjen, de Menschen kjeemen soo em Twiewel, dan hab ekj jeschauft, daut see sullen daut bloos een Stootje toloten noch. Wiels ekj säd, de Kjoakj woat jefoll, un wan de Kjoakj bie däm wudd ladich woaren, dan wudd ekj fuaz opphieren. Dan bruckten see mie aul nich sajen. Oba ekj säd, wan de Kjoakj voll woat, dan sullen see doawäajen een bät soo aunhoolen. Un see deeden aul ver dise Tiet, wudden see aul sea leicht han. Wie wieren bie Weste, wia de Kjoakj sea ladich. Un dan wudden see, wan ekj bie mie wia, wudden aundre sennen nenjeschlikjt. Un dan Offerhofs, wan opp een aundren wia, dan wudden see sajen, nu saul ekj. Soo, soone Dinja passieeden doa eene Tiet äwa. Daut ekj nich mea nenn wia, wan hee opp mie wia. Oba doano ekj wia mootich. Jo, eena wia foaken, eena wist nich, wuarom dit. Oba daut jinkj aula scheen. Un opp eemol dan kjeemen see opp Donnadach aun un dan kjeem de ieeschte Donnadach. Un soo deeden see dreemol hinjarenaunda. De ieeschte Donnadach säden see dan bloos, daut wia too kloa, waut ekj prädjen deed. Un ekj haud wesse Dinja besonda oajch jedonen. Ekj haud von Knobenschänder jerät, Maun un Maun. Un daut wia sea oajch. Ekj haud daut Buak aul 20 Joa jebrukt un ekj haud daut uk noch emma krakjt soo jebrukt aus ekj dit mol deed. Bloos ekj jleew, nu wieren doa mea Veständnis bie jewast. Un veleicht een bät mea Plautdietsch. Dan säd ekj to an, ekj wudd daut kjennen to Sied loten, met wan see eefach jleewen, daut daut doa nich nenn hieet. Oba ekj säd, de Kjinja, de Jugend, dee fält dit sea needich. Un dan säd ekj dan, woo saul ekj dan kjoakjen? Dan säden see, ekj sull veleicht bloos gaunz, gaunz Plautdietsch. Bloos daut bosich opp Plautdietsch äwaläsen, daut Buak, oba nich utlajen. Ekj säd, daut wudd ekj nich kjennen. Un dan, soo aus daut jinkj, dee Donnadach derch, un dan de näakjste Donnadach hauden see waut aundret, un dan säden see, ekj sull veleicht leewa doch Huachdietsch läsen, dan een sea kjlien bät utlajen. Ekj sull nich too väl. Un ekj säd, daut schauft nich. Ekj säd, de Bibel lieet dit nich. Un soo aus daut jinkj daut wieda bie de dredde Donnadach. Un dan muaken see daut eefach noch groff. See deeden mie sea beschuldjen doa un ekj wia doa mootich. Oba eemol säd eena, hee wull mie daut uk too schwoa moaken. Dan säd ekj, mie wia daut nich schwoa. Ekj säd, mie jaumad daut äwa am. Ekj wensch, hee kunn uk soon Läwen han aus ekj. Dee kjikjt mie von sea, sea dicht bie aun. Dan säd hee, die es daut nich schwoa? Nä, ekj säd, mie es daut nich schwoa. Mie jinkj daut scheen. Ekj wunda välmols, woo eene natieelje Persoon bloos ver vea groote Mana wudd stonen un daut kunn scheen gonen. Oba daut deed werkjlich. Ekj haud dee Tiet sea, sea jewossen. Dan de latste Dach, dan mau eemol fruach ekj an, woo ekj dan, ekj wudd daut aula doonen, see wullen veschiedne Dinja, waut jedonen haben, daut wull ekj dan aula doonen. Dan fruach ekj sikj, wan ekj daut dan nu aula wudd nokomen, aus ekj dan kunn noch wada met an lenja toop sennen. Dan säden see, wan du woascht soo prädjen aus wie doonen, dan jo. Dan säd ekj, de Bibel sajcht je doch, wan jie junt woaren beräden, woo jie prädjen, dan sie jie nich Gott sien Kjnajcht. Dan säd de Eltesta, nich, wan wie ons daut hia beräden. Wie kjennen daut noch vestonen, daut es noch, daut es nich fa aulem jemeent. Soo, daut es sea wichtich, wua wie dankboa sent, daut wie doa buten sent, un wua wie fa an bäden, daut see uk kjennen doa rutjeholpen woaren. Un soo wia daut aum 27. Mei aun 2018. Daut weet jie krakjt von wanea ekj auleen hab aunjefongen. Jo, 27. Mei aun 2018 deeden see mie doa rut. Un wiels dan de Notkjoakj wia, dan säden see noch, wie haben noch gaunz berät, ekj kunn doa bliewen, bat de Breeda mie wudden rutschekjen. Un waut mie sea freit vondoag dän Dach noch, ekj kunn mien Zeichnis doa enne Kjoakj noch sajen. Ekj fruach an un see säden uk jo. Dee worden sea betriebt, doa wieren Menschen, dee worden sea betriebt. Mie wia daut uk sea wichtich, daut daut nu sull soon wichtja Punkt sennen fa aul de Menschen, waut Gott aun mie jedonen haud. Oba ekj wia doawäajen tofräd. Oba de Eltesta säd, ekj haud kjeenmol sullt tus bliewen. Wan ekj daut soo schwoa haud, dan must ekj no schwind aunkomen. Un dan säd ekj, ekj haud nich Rot jehaut, wiels ekj säd, ekj jleew nich mol, ekj wudd han gonen kunnen dee Tiet. Na jo, oba du haudst oba bloos schwind sullt komen, säd hee dan. Un dan säd ekj, waut hee vestonen kunn, doa wort opp de Notkjoakj dise Wieed jesajcht, aus wie nich daut ieeschte sullen no Jesus gonen. Ekj säd, ekj wia no Jesus jegonen un ekj haud Help jekjräajen. Na, daut wudd uk rajcht sennen, oba hee wull doano doawäajen sajen, ekj haud sullt no am komen. Ekj jleew, doa wudd daut nich soo steit passieet sennen. Kjenn jie daut aula vestonen? Wie jleewen daut uk, nä? Wan ekj dan wudd sennen no Mensch gonen froagen, dan wudd daut nich han kunt passieren. Jo, daut es sea wieetvoll. Daut Gott es stoakj. Jo, un wie hauden daut berät, hee wudd mie nich doa rut. Ekj brukt nich rutkomen, waut de Breeda wudden sajen. Un dan met eemol, dee sach daut, de Breeda fruagen mie, ekj mien Zeichnis haud äwa jesajcht, dan fungen de Breeda mie aun to froagen. Un ekj auntwuad, un ekj jleew, hee sach daut, daut wudd nich sien Wajch gonen. Un dan fruach hee de Breeda meist fuaz, aus ekj nich wudd fein sennen, wan ekj wudd rutgonen. De Breeda säden nuscht, wie bleewen een bät en froagen un auntwuaden. Un dan fruach hee meist fuaz wada, un soo fruach hee noch toom dredden Mol. Un de Breeda säden bloos nuscht, un dan säd hee, nu kaust du aufträden. Na jo, ekj haud foaken soo jedocht, haud ekj veleicht sullt sitten bliewen, waut de Breeda säden. Oba ekj fruach am dan bloos, aus see mie wudden daut fuaz komen sajen, wan see stoakj wieren. Ieescht fruach ekj, aus ekj doa sull buten dan stonen bliewen, daut see mie kunnen trigjkjrieen. Nä, säd hee, du kaust bloos fuaz no Hus foaren. Un dan fruach ekj dan, aus see mie daut fuaz wudden komen sajen, dan säd hee, jo, see wudden mie daut fuaz komen sajen. Wensch ekj an eene jesäajende Tiet. Ekj wensch an werkjlich, daut Gott wudd an halpen, daut Gott wudd daut leiden. Un ekj wull daut, waut Gott wull. Dan jinkj ekj dan rut un fua no Hus un wie luaden lang tus. Ekj un miene Fru sungen, bäden tus, bat Klock 12 opp Meddach dan. Dan schlieslich jinkj ekj mol opp de Gauss kjikjen un de Kjoakjlied wieren aula wajch un doa wia noch emma kjeena jekomen. Soo, wie jinjen ons Nomeddach dol, ekj kunn nich soo leicht lenja aus eene haulwe Stund schlopen opp Meddach. Nu haud ekj 3 Stunden jeschlopen. Gott haud mie gaunz jeräft. Jo. Haud sea scheen jegonen. Un dan kjeem de Donnadach. Donnadach kjeemen see mie daut dan sajen, daut ekj kunn nich mea met an toop sennen. Daut ieeschte, waut see to mie säden, wia mie noch eene sea groote Freid. See fruagen, woo ekj nu feeld, un säd ekj, sea fein. Un dan fruach ekj, un dan fruagen see, woo denkjst du vondoag? Dan säd ekj, ekj denkj vondoag krakjt soo aus jie. Oh, un dan säd see, waut es nu aundasch? Na, ekj säd, ekj fruach, aus see jlikj soo dochten, aus see jlikj soo wullen aus de Bibel. Oba jo, na, ekj säd, krakjt soo wull ekj uk. Ekj docht, krakjt soo, jo. Nu wia wie mol krakjt äwareen. Oh, daut wia ons soo oppfaulent, daut ekj nu mol krakjt soo docht aus see. Un dan säd ekj bloos, wan jie uk soo denkjen aus ekj, dan woat daut Wuat nu enne Kjoakj nich soo leicht mea to kloa sennen. Un see schlachsten de Oarms ut un säden, du best noch krakjt soo jesonnen aus ea. Jo. Jo, soo wundaboa wia daut. Oba ekj wia dan moodich, ekj wull noch han, see sullen nenkomen, see deeden daut nich, daut wort buten biem Kohack. Doa kjeemen see mie daut bloos sajen. Un dan kunn ekj goot hieren, see säden aul pinkjlich eena to dän aundren, nu saj dän daut mol. Oba kjeena wuag sikj. Schlieslich een Prädja, dee wuag sikj daut, de Eltesta deed nich. Een Prädja, dee wuag sikj daut, mie daut to sajen. Säd hee: "Du kaust doa nich mea mank ons sennen." Goot, säd ekj. Ekj säd: "Sea dankscheen." Dan fruach ekj dan, aus ekj dan uk wudd bäta sennen, wan ekj dan nich mea no Kjoakj kjeem. Jo, soo jlikj wudd bäta sennen. Ekj säd: "Sea dankscheen." Dan fruach de Eltesta, aus ekj an toowäajen wudd gaunz tofräd loten. "Bah, jo," säd ekj, "ekj wudd an tofräd loten." Dan fruach ekj, aus see mie uk wullen. "Oba jo," säd hee, "die woa wie gaunz tofräd loten." Weetst, un doa wia mie soone Freid, daut wie daut doa noch beräden deeden. Un see jlikj hauden aundasch jedocht. See hauden soo jedocht, ekj wudd wajchtrakjen. Wäajen 2 Joa ea, waut see mie mol to Noakjikj hauden, wäajen ekj en Conroe jekjoakjt haud. Dan haud een von de Breeda jesajcht to mien Schwieasän, see hauden dän Schwieavoda meist utjeschloten, meist to Sied jesat. Dan haud mien Schwieasän jesajcht: "Wuarom deed jie nich gaunz?" Dee wudden met Fräd sennen no Kanada jetrocken. Un daut es, waut dee dit mol jedocht hauden. De Eltesta haud opp Noakjikj noch jesajcht: "Jie kjennen aule sonne Sorj sennen, lot junt gaunz jeloten, om jie Niedorp haft daut Ziel foadich." Jo, dee woat veloten. Un nu blift dee doa. Gott haud eenen aundren Plon. Wie haben daut soo foaken jeseenen, Gott haft nich dän Plon, waut wie haben. Un ekj haud daut uk nich eemol mol jeplont. Un soo haben wie dan eene scheene Tiet wieda jehaut, wua wie no Aposteljeschicht 21 gonen. Aposteljeschicht 21, Varsch 27 un 28. Hia es daut uk, wua see Paulus dan mol jefangen neemen. Daut sajcht doa: "Un aus dee 7 Doag meist äwa wieren, sagen de Juden von Asien am em Tempel, see hitzten daut Volkj aun un kjrieejen am to hoolen un schräajen: Jie israelitische Mana, halpt, dit es de Maun, dee aule Menschen aulewäajen lieet, jäajen daut Jesaz en dise heilje Staut to sennen. Un noch mea, hee haft Griechen em Tempel nenjebrocht un doamet dise heilje Staut veonreinicht." Dit deed de Paulus uk krakjt soo. Un see säden uk, see kunnen krakjt feelen, waut ekj wull. Ekj wull bloos de Menschen aula opp mie haben. Un daut wia mie sea fein, daut ekj dan wist, waut ekj säd. Wiels ekj säd: "Weetst du waut? Doa es kjeen Mensch fa de Menschen jestorwen. Daut wia Jesus." Ekj wensch vondoag, daut aule Menschen sikj Jesus aunnämen. Un soo wensch ekj hia vondoag uk. Wan du Jesus nich hast aunjenomen, ekj wensch werkjlich vondoag, daut du Jesus vondoag wurscht aunnämen. Daut es soo needich. Mie haft noch en Jeremia noch een poa Varsch läsen, Jeremia 20. En Jeremia 20, Varsch 7 un 8. En Jeremia 20, Varsch 7 sajcht: "Herr, du hast to mie jerät, un daut haft mie Trubbel jejäft. Du best stoakja aus ekj. Un du hast mie dol jekjräajen, nu spotten see aule Dach äwa mie. Un jieda eena lacht äwa mie. Jiedatsmol, wan ekj fa die räd, mott ekj von Jewault un Vedoawen räden. Wäajen däm Herrn sien Wuat woa ekj dän Tiet äwa veacht un vespott." Jo, dit es waut passieet, wan de Herr to junt jerät haft. Dit es sea wieetvoll. De 10. Varsch sajcht: "Väle räden hinja mien Rigjen un dreiwen mie von aule Sieden. Vekloag am, well wie am vekloagen. Dee, waut miene Frind heeten, luren, daut ekj mie vestaup un daut see mie faustnämen kjennen un sikj aun mie rajchten." Weetst, dit passieet besonda, wan een Mensch toom Gloowen kjemt. Un daut woat uk emma passieren. Jesus sajcht, du woascht nich von irjentwäm vefolcht woaren, oba von diene ieejne Menschen. Weetst, waut de gaunz jratste Vefoljunk es, daut es doa mank, wua wie sent. Un wua wie emma doaraun denkjen, daut es soone groote Freid, wua wie dan nu äwa de Menschen vedrisslich woaren, opp kjeene Wajch. Wie woaren bäden fa dee, nich? Ekj saj välmols to miene Fru, wua wie emma reed sent, wan doa oba eemol sull eene Vefoljunk sennen, daut dee woaren mie, ooda wäm emma doot moaken, daut dee, dee doa hinja blift, daut dee woat Gott bäden un prachren, daut hee am woat vejäwen, daut hee uk kaun seelich stoawen. Wiels wie sellen jewellich sennen. Un ekj jleew, wie sellen daut uk. Stefanus bäd uk noch: Vejeff an, dan see weeten nich, waut see doonen. Un ekj jleew, wie sellen emma reed sennen, daut wie woaren bäden fa dee, daut dee nich en Vefoljunk, ooda daut dee nich woaren brucken omkomen, daut dee kjennen jerat woaren. Dan derch ons Läwen kaun veleicht de Näakjsta jerat woaren. Ekj wudd hia jlikj noch Efeesa Kapitel 2, Varsch 4 to han. Toom Schluss. Jo, un ekj saj fa, ekj kaun daut bloos nich mea jleewen. Daut es noch mau eene korte Tiet. Wie sent doa mootich, wie han doa eene Kjoakj. Daut haft soo scheen jegonen. Dee han de Forms doa wajchjenomen. Wiels dee ons de Forms doa wajchneemen, dan wort mie daut sea wundaboa. Jo, ekj wudd noch han schwind Hakj toojemoakt un dan schoowen see mie doa wieda. Un dan wort mie daut Mul drieech. Dan fruach ekj mienen Partner doa, aus am uk daut Mul drieech wort, dan säd hee: Jo. Ekj säd: Daut es nich rajcht. Ekj säd: Wie wellen leewa een Desch reed moaken, dan droagen wie doa een feinen Desch han, wua see daut mieeschte verbie jinjen. Un dan wellen wie een Vespa reed moaken. Wäa emma doa well, wäa Oabeida brucken Äten. Oba doa eet kjeena von dee, waut doa Forms opreet. Jo, oba daut es wieetvoll, wan jie kjennen hanjäwen, wie wellen eene Moltiet reed moaken fa dee, aus jie dee gonen. Un wie wieren mootich. Dan wia daut aula toop met, soo aus wan wie nu nich wudden wieda kjennen. Oba weet jie waut, wia bloos een Dach, waut wie dan nuscht deeden. Un dan de aundre Dach, Gott haud jenuach Krauft. Kjeem doa opp eemol een Truck en de Kolonie aun. Dee haud jenuach niee Forms met, wieren jenuach Oabeida, poa Foatieja met Oabeida, dan wort Forms oppjestalt. Jo. Un see hauden to mie jesajcht: Wie woaren daut hia ditmol wajchnämen, un wan jie noch eemol woaren Forms oppstalen, dan woa wie daut met een Krupa wajchschuwen. Oba ekj säd bloos emma, wan Gott daut well, dan woat et hia eene Kjoakj jäwen, wan Gott daut nich well, dan woat et nich. Wie wellen bloos daut, waut Gott well. Un wie han ons sea jewundat, dan opp eemol soo owes wieren de Menschen bie de Forms. Un ekj, miene Fru bäden. Un dan opp eemol haulf 10, Klock 10 soo owes fuaren dee doa wajch. Un eena Sauz tald wie 13 Foatieja, waut doa wajch fuaren. Un zemorjes, ekj stunt Klock 3 zemorjes opp, ekj läsd un bäd. Ekj docht, soo de Forms wudden doa aulemol wajch sennen. Un zemorjes, wan wie oppstunden, wan ekj wia, de Dach wia, dan wia et doa noch emol aula. Jo, ekj weet nich, aus jie mol han von däm Pineapple Story jehieet, oba jo, wie haben Gott daut äwajäft. Jo, daut es soo wieetvoll, wan wie Gott daut äwajäwen. Daut es soo scheen. Jo, ekj well hia 10 Varsch läsen von Efeesa Kapitel 1 derch 10. Efeesa Kapitel 2, Varsch 1 derch 10. Daut sajcht: Vom Doot toom Läwen jekomen. Ekj well jieda eenen sea oppmoakjsom sennen, oppmoakjsom moaken, daut wie dise Varsch een bät horchen doonen. Hee sajcht: Jie wieren en june Sinden jeistlich doot, aus jie noch soo läwden, aus dise Welt daut velangt. Un de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadon wieren, dan dän Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Un hia kjenn wie daut gaunz kloa vestonen, daut brukt een Omdreien. Wiels dit wia wie uk aula, wie wieren werkjlich en daut jeistelje doodje Läwen. Dan sajcht de dredde Varsch noch soo: Un wie läwden to eene Tiet uk aula soo, aus ons Fleesch daut velangd, un wuatoo onse Lost ons dreef, un wieren von Natua ut Kjinja unja Gott sienen Oaja, soo aus aule aundre. Aulawäajen. Ekj wudd die vondoag sea Moot moaken, Moot toospräakjen. Nem daut aun. Nem daut aun, daut du dit Orrajchte rutkjemst. Ekj kaun junt sajen, daut es nich needich, daut wie doa bennen sent. Wie kjennen doa rutkomen. Wiels de vieede Varsch sajcht: Oba Gott es soo rikj aun Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Derch Jnod woa wie seelich. Es daut nich soo wieetvoll, daut dee Jesus noch emma dee Jnod haft? Dee steit doa vondoag, krakjt nu steit hee doa bie Gott, sett doa aun de rajchte Sied. Stefanus, dee stunt dan, ekj jleew, hee stunt uk opp. Dee Tiet, waut Stefanus wort doa jesteenicht, doa stunt Jesus doa besied däm Voda un bäd, Stefanus wudd stoakj bliewen. Un soo es daut vondoag, dee bät fa ons, daut wie kjennen bestonen bliewen, daut wie kjennen stoakj bliewen. Daut sajcht em 6. Varsch: Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft. Hast du mol aun disen Varsch jedocht, daut dee Plauz fa die doa em Himmel aul reed es? Gott haft die oppjewakjt un disen Plauz doa jejäft. Wan du daut noch nich kloa hast, ekj wudd die sea toroden, vondoag hia bloos nich wajchfoaren, ea du daut kloa hast. Jo, Gott well die vondoag doa gaunz rutraden, daut du dän Plauz doa em Himmel uk kaust han. Hee sajcht em 7. Varsch, daut hee en de tookjinftje Tieden ons en Christus Jesus bewiesen kaun, woo vetraflich rikj hee aun Jnod es un woo sea goot hee ons es. Daut es wuarom hee dän Plauz doa vondoag reed haft fa die. Daut hee die dit kaun loten wiesen, woo sea scheen daut doa noch mol woat sennen. Ekj näm disen Varsch noch mol dise Wäakj, daut Jesus kaun nu aul krakjt seenen, woo wie doa aula woaren sennen. Hee sitt daut aul krakjt. Un wan wie daut vespälen, daut es äwa väl to schod. Jo, wie kjennen doa nenkomen. Daut es soone wieetvolle Jäajent doa, waut hee ons doa well jäwen. Un dan sajcht hee: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Wie daut emma iernstlich nämen. Wie aus Mennoniten, wie sent soo sea oppjepräacht, doa mott ekj noch selfst waut to doonen. Jo, wie jleewen daut aul, daut es derch Jnod, oba jo, ekj mott doa noch selfst waut to doonen. Weet jie, daut es een Jeschenkj. Ekj wudd die mol jrod soo froagen, wan dien Maun die een Jeschenkj jeft, ooda de Fru jeft die een Jeschenkj, jleefst du, motst du noch waut doamet doonen? Motst noch waut doonen? Ooda bruckst du bloos nämen un Dankscheen sajen? Daut es waut Gott well haben von ons. Daut bloos nämen un Dankscheen sajen. Daut Jeschenkj, waut hee ons haft reed jemoakt. Jo, un daut es daut eewje Läwen. De 9. Varsch sajcht: Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Kjeena. Hee haud mol jedocht, wuarom Jesus daut aula wajchnämen deed. Wiels hee wist daut aul goot, daut en de Bibeltiet un wua emma daut wia, un daut ons Menschen daut sea scheen jeit, daut wie ons wudden een kjlien bät erhäwen. Ekj sie een bät bäta aus du, un doawäajen kaun ekj bäta. Krakjt de Farisäa, dee jinkj doa em Tempel nenn un säd: Ekj dank die, Gott, daut ekj nich soo sie aus de Zelna. Waut jie krakjt doawäajen es daut soo staut. Daut es een Jeschenkj von Gott. De Zelna, dee schluach opp siene Brost un wull nich mol siene Uagen opphäwen un säd bloos: Gott, sie mie Sinda jnädich. Gott, sie mie jnädich. Un hee wort doa krakjt frie. Hast du doa jedocht, jleefst du daut vondoag, wan du noch nich loosjekoft best, wan du noch nich frie jekoft best, daut du bloos soo leicht kaust met Jesus toop sennen? Daut es waut Gott well han. Hee well han, du saust daut die hanjäwen. De 9. Varsch, de 10. Varsch sajcht: Doaderch daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un en eenen Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen, nu sell wie uk doano läwen. Dit Goode, waut hee hia jemoakt haft, waut wie sellen doano läwen, daut es krakjt daut, waut de Leew woat wiesen. Een poa Ehelied met Kjinja, ooda wie met de Näakjsten, Breeda un Sestren, wie han eent. Dan denkj ekj foaken aun een Dinkj, wua Kornelius no de Heiden jinkj, un daut de Waunt doa mol wort wajchjebroaken tweschen dise Klaussen Menschen. Vondoag es doa kjeene Waunt. Hee sajcht, daut es gaunz wajchjenomen. Un ons well daut schia nich soo. Doa woa wie uk emma mea soo spieren, jo, wie motten doa noch waut to doonen. Motten noch een bät eene Waunt buen. Wan wie ons mol gaunz en Jesus siene Footstaupen nenloten, dan woa wie daut doonen, waut Gott well. Jo, wan wie ons mol loten, uk onse Jemeent, wan wie dee loten von Gott rejieren. Wan wie Jesus loten de Hoad sennen, daut hee kaun de Kontroll äwa ons han. Jo, wan wie noch oppstonen toom Jebäd. Groota Gott em Himmel, wie danken die fa dise scheene Jeläajenheit. Wie danken die fa dise Tiet, waut wie hia kjennen han. Herr, un ekj froag die uk, aus du west en jieda een iernstlich rieren, iernstlich aunspornen, daut hee wellich es, sikj uk hantojäwen, daut hee uk kaun von die sajen: Herr, du best soo goot, du west soo jieren, daut kjeena nich veloaren jeit, un du west han, wie sellen aula diene Zeijen sennen, un wie kjennen mau bloos von die sajen, wan wie daut werkjlich aunjenomen haben von die, daut du en ons wonen deist. Herr, un ekj sie soo dankboa, daut du mie hast aunjenomen, un soo wensch ekj, du wurscht jieda een. Un ekj dank die uk, daut hia soone Schoa es toopjekomen, un doa hast du soon Jefaulen aun. Herr, muchst du krakjt hia vondoag werkjlich jieda Hoat aunrieren, un daut wie wellich sent, han to jäwen, wua emma daut fälen deit, daut wie uk werkjlich ons gaunz loten reinjen von die. Muchst du ons wauschen, rein moaken un von aules loos moaken, daut wie kjennen die jlikj entjäajenkomen. Un daut wie aula muchten onse Nomes loten en daut Buak schriewen, wan du komen deist, daut wie uk aula met kjennen. Herr, wie freien ons aula fa dän Dach, un mucht wie ons aula jlikj un äwareen freien kjennen, daut wie nich Angst haben fa dän Dach, wan du woascht komen, daut wie kjennen die entjäajengonen. Herr, un soo froag ekj uk, aus du woascht wieda disen Owent säajnen, met dise gaunze Vesaumlunk un dit Wuat besonda säajnen, daut kjennen väl Menschen noch jerat woaren, un daut du muchst de Ea kjrieen fa dit un du emma wieda veharlicht woascht derch dise Jemeent hia. Herr, wie bäden dit en dienen Nomen, Herr Jesus. Amen. Wie kjennen aula Jo un Amen sajen to de Bootschoft. Wan die daut vondoag soo jeit, daut du die em Enj feelst met dien Läwen, wie haben de Auntwuat jehieet. Roop ut no Jesus. Kjeen Mensch kaun ons halpen. Jesus es dee, waut ons halpen kaun. Een aundret Dinkj, waut ekj jlikj huach to häwen, hee haft et goot betoont, daut wie ons oppstalen fa Gott. Daut es, waut wie brucken, daut wie kjennen siechrikj läwen. Hee säd, daut wie onse Fiend Äten jäwen, staut ons opplänen, ons oppstalen fa Gott. Un wan jemaunt es, waut soo feelt, am väl Help doamet, wie sent reed, met die toop dolsaten un bäden met die toop, räden met die. Un wie wellen jieren uk ons Poat doonen, daut die daut kaun scheen gonen. De Däa es vondoag noch op fa die, om en dise Fräd nenn to gonen, wua dis Brooda von räden deed. Noch poa waut bekaunt moaken, ea wie wieda gonen to sinjen. Dan kaun daut Sinjteam veleicht aul noppkomen. Wie deeden jistren, deed wie romräakjen fa Opfa. Vondoag woa wie daut nich. Oba doa hinjen es eene Doos, Kaust doa aun de Waunt, wua jie kjennen waut nenlajen, wan jie wellen. Waut wie doonen, daut Jelt, waut wie toopkjrieen, daut es fa de Onkosten fa de Steela-Rente, fa daut Dak to oppstalen. Un wie wellen uk Brooda Jeb Niedorp siene Reis betolen, soo daut wie wieda gonen, daut waut hia toopjelajcht woat. Un morjen Owent loden wie aulem en, wada to komen. Morjen Owent saul et fa befriede Lied sennen. Un fa de Kjinja saul biem Park waut jeplont woaren. Un ekj saj Dankscheen fa de Kjinja, dee soo ruhich jesäten haben un jehorcht. Fa Kjinja moaken wie een langen Owent, nich soo? Un wie wellen doa no de Kjoakj noch wada een Snack haben. Ekj deed jistren een Stootje checken. Dee Tiet, waut ekj check, sach ekj, daut de Kjinja daut soo fein nämen, nich too väl nämen, een bät nämen see daut. Sea goot, Kjinja, daut vondoag wada goot es daut. Un wie aundre aula, well wie een bät checken, wan doa op es, dan well wie onse Rieej nämen, toom Snack nämen. Un ekj wudd froagen, nu dee Tiet, waut see hia sinjen doonen, daut aul doa buten dan de Steela oppriemen, see kjennen de Deschen oppstalen fa de Snack. Soo, sorry, daut jie nu motten oppstonen, oba dee, waut doa woat nich gaunz soo lot woaren met daut. Soo, dan daut doa aul oppriemen, de Tiet, waut see hia sinjen, dan woa wie no daut Sinjen noch een Dankjebäd haben. Es doa noch waut, waut doa fält? Wudd et paussen, aus wie dan oppstonen un daut Schlussleet sinjen? Testing, Best du rein von Sinden, best du rein un frie, best du rein derch dän Heilaunt sien Bloot, best du nie jebuaren von de Laust gaunz frie, best du rein derch dän Heilaunt sien Bloot, best du rein derch daut Bloot. Doot. Denn derch Jesus un sien dieret Bloot es sien Kjleet gaunz rein un es daut witt aus Schnee, es dee rein derch dän Heilaunt sien Bloot. Wan Dankjebäd haft fa de Snack, un dan woa ekj, jo, fa daut eemol komen, es noch een Säajen met jäwen. Goff ieescht een Säajen noch eena fa ons. Soo, hopp, nä, eemol noch. Leewa himmlischa Voda, wie danken die uk fa de Jeläajenheit, daut wie doa Jemeenschoft pläajen, met de Buta noch Snack toop haben un Koffe. Wie bäden, daut daut wudd ons de Jemeenschoft en die halpen oppbuen, däm uk doa Buta noch to vetalen, onse Aunliegens mettodeelen, daut wie doa wudden kjennen uk jestoakjt un jebut woaren. Amen. Jo, sea dankscheen. Besonda fa dit Leet, nich? Waut ekj noch emol soo krakjt, daut wia dän ieeschten Owent, waut wie hia mol wieren jesungen. Miene Fru wia dan uk noch een bät nervös hia. Un ekj jleew, met daut Leet haud see kunt aules loosloten. Daut wia soo wieetvoll hia mol. Daut es ons, doa räd wie foaken von, daut Leet hia mol jesungen es worden. Jo, un ekj jleew, de Sinja wullen sikj daut dan noch scheen, nich, wäajens doa soon ooltkolonischa Prädja unjen saut, oba doa hauden wie fein jeschauft, jo, un dan. Un ekj wudd opp iernst froagen, wan wie es, wan wie nich trigjbliewen, ekj meen, wan wie nich wajchgonen, wan wie wellich ons oppstalen un wie sent wellich toom fa junt bäden. Wäm emma doa met Help fält fa Gott, ekj jleew, hia sent noch mea, waut daut wellich doonen, ekj sie wellich. Un uk irjentwua, wua daut fält, saj, wua jie daut wudden dolla jlikjen, wua emma daut fält, ekj sie wellich, han to komen. Ooda daut hia doonen, wan jie hia no väaren komen. Jo, wan wie jehuarsom sent fa Gott. Gott well ons soo jieren halpen. Jo, ekj wudd hia jlikj een poa Varsch von Hebräa, Kapitel 13, ons äwa to läsen, wua wie ons halpen näajen. Mucht de Frädensgott, dee onsen Herrn Jesus, dän grooten Schophoad, vom Doot trigjjebrocht haft un derch sien Bloot eenen eewjen Bunt reed jemoakt haft, junt fäich moaken fa aulet Goode un toom Doonen von Gott sienen Wellen. Mucht hee en junt derch Jesus Christus daut wirkjen, wuaraun hee een Jefaulen haft. Jesus Christus traft aule Ea von Eewichkjeit bat aule Eewichkjeit. Amen. Sei aul entloten. Ooda veleicht nich. Es daut bie de Reed nu?